Karbi akhei aphan isi birta kimi. Taipei capital Taiwan along kepaman pon World Master Game 2025 along Pokhila Ingtipi kethom bronze medal chepalongdunsi Karbi akhei aphan nongme kevang. Lasonsi International Masters Games Association mate thihek pen IMGA atum Sport Beyond Age, Life Without Limits pu athepi enponsi kedamtang Aru achiklo niphai 17 pen 30 arni an Taipei capital Taiwan along World Master Game 2025 paman ponlo. Bangso World Master Game 2025 Vice President of Taiwan Xiao Bikhim arideng pensi ingpu ponlo. Lapen labangso World Master Game along 35 ason kapathu pado ponlo. Lapen kachepate along 108 adet lapen 254,900 abangphu bangphi atum kachepate aphai do. Lasonsi India adet anatthu pen Karbi Anglong Diphu arongsopi Rongchedon Ward 8 amekar Sikari Inghi achor Pokhila Ingtipi ta World Master Game 2025 along chepatedunlo. Kopai keme, bangso kachepatedun along Pokhila Ingtipi kethom category along mate 500 meter walking race, 2000 meter steeplechase, lapen 4 into 100 meter relay race along kethom bronze medal chepalongdunsi Karbi akhei aphan anchot kalisi India adet aphan nongme kevang. Nangtum aphan tame neli hem nangkahumri apot nangtum aphan ta anso ahirjume pajirlo. Neli World Master Game along kachepatedun pen, mane ning arong neli pudam-etlo pulote, international game neli lapen, mane kosonlo, mane four times lo. Kechengsi abang Asia Pacific 2018 iklo, lapen thuke, European Master Game 2019, lapen ke Dubai Master Game dun iklo, non abang ke sop pen kethenei, neli hala kepathu dam ko-an na pen la halo kethenei lo World Master Game. Neli tame pathubom pathubom pen ning hang dolo, aphrang la COVID-19 angbong tame 2021 halaso tame Japan along World Master Game kepadoji, netum chesiklo tame la, akrem avur ajoine la COVID-19 ajoine hala abang ke pavedetlo hedi same chonghong chonghong pen pining an ke non kedamtang 17 arni opening iklo lapen 18 arni abang neli event lo. The race walking neli halo mane India pen event along participate dun chenglo. Neli event halo kechengsi a-event lo. Dak chepatedun pen neli ning hangnei a-event iklo he la World Master Game along tame la race walking abang ke neli hangnei a-event lo. Ke pachepate aling ta neli abang medal longver tame hodai kechengsi anong isi long same bon same pining abang neli keso. Sabo kedokok ajoine amatsi practice abang kom ik heklo lasi hadak kecheng along ke neli si first dambom iklo he. Amat fit a fit abang ke body komjori bom la jalo me aphi ke bronze medal abang si palonglo. Abang ke mo pen nangthan iklo je, neli la hong phli lo, international pathu. Mo same laso game abang ke prek dak ason experience chelonglo, athe mate aphrang kepathu abang ke, mane labang ke Asia Game tang ho, European Game non abang ke World Master Game mane kethenei lo. Mane netum la aphrang pathubom pen non retirement det, sakori longdet, mane 35 plus det lo pote laso game holo isi Olympic a game ason hedi. Hala yong do abang ke Olympic lo kethenei lo, netum abang ke la World Master Game lo. Dak neli chepatedun pen mane participant do, 250 sose participant do, lapen country abang ke 107, 107 ta country do, lapen nelitum India pen 100 above do, lapen Assam pen abang ke bang 12. Kaprek kaprek event category lo hedi, bang 12 chepatedunlo, chepatedun pen neli tame kechengsi arni tame neli medal van pen mane chipu thekthepin ining karong dolo, lapen neli ning kehang a-event alongsi kelong ta kelonglo, lapensi mane sop kadokave la India CEO tame kechengsi a-medal vanlo pensi alangli abang tame chetonglo, alangli tame photo session nangchokori-lo, jalo medalist longlo pu mane isi celebration korilo, maning charongpik. Kethom kopi pi along ikhan? Neli abang ke kechengsi abang ke 5 kilometer race walking iklo, adunthu abang ke 2 kilometer steeplechase pusi pulo, adhok atum chinine data he so steeplechase abang hedi, mane water pump do-i la synthetic track along ma le hedi, la 400 athletics track along ma le hedi, lang ta chonpon nangji, hadak kechon adim do de lang do-i, pukhuri pu type ason hedi dak dopo la chonponsi parpon nangji, lapen kethom a-point do-i labang ke la hurdles pen ta thelang la, labang ke arlu pen ta chonme. Hala hurdles abang ke mane dongno lake a-weight komhek mate labang weight do, 100 kg weight do laso a-steeplechase la chonponbom, katponbom ajat aya game. La steeplechase pusi pulo hedi laso game along ta bronze iklo. Lapen kejutsi arni India team pen netum team chibonailo hedi, 4 into 100 meter relay race pu along tame bronze chepalongdunlo. Nangli ilitum Karbi Anglong chot kali, India adet along ke nangli ta inut nongnam chethang klong athletics lo lasi. Non pining sitame nangli laso angdeng an keledun rok. Komat aphan si nangli achoro pi ingtung? Komat kerap pen lo, nangchethan nangji ma? Kalang lo, kadokave aphan ta choro pon nangji athe mate inutvet ke nahok ta ledun thekthe. Kechengsi abang ke neli ha bihek pen ta neli pathu bomlo, sitame halaso abang ke young time ke neli North Eastern Indian Gold Cup an pathulo, state meet pathulo, medalist chepalonglo. Sitame bonsitame at arpor alam penang mani ta penang sopo dolo, osomar bang kethom lo. Laso pen, halaso pen ta neli hala Sanjiva Rongpi, Jewel Bey, international footballer atum aphan thekdun longle, Indian jersey alangtum chepindeng pensi theklonglo. Halaso atum aphan ining karong kelangdun pen ta mo arnisi Indian jersey chiji, India pen represent dunji pu laso ahormu emang keman do. Lasi sitame penang sopo dokoklo, neke ne life ke lapu-an avelo ma laho pu chemathalo, bonsitame Master Game pu ahormu nangklanglo. Alangli Dhonsing Rongpi sir neliphan message nang forward lo, amuk Chandigarh along National Game doji, lason son pu hen ma, ne abang ke possible kali bo neke laho, pu jal he practice avepin amatsi, oh, pathulong pu jal he. Amatsi neli practice lo, jalo si alangliphan abang ke choro vek nang, alangsi tovar nangkeja ponlo, Dhonsing Rongpi sir akehai, alangliphan ke choro rete un-elo lapen non Indian Master Game along a-CEO ke Vinod Kumar, alangliphan tame choro nangji, alangli organize mesen ajoine si pudam mate pini neliphan ke India contingent along kethenei tame neliphan halo flag bearer pu dodo mate di, flag bearer neliphan sengkang mai ponlo, India along an talent talent a-players do bonsitame kopi ke chinilo ne, kopi ke kamathalo ne neliphan sengmai ponlo. Lasi alangliphan tame chorolo lapen kadokave hem asor aphan tame neli osomar bang kethom hem tame neli akleng amun pi-iklo, neli hem chelang nangji, hem chedover nangji bonsitame alanglitum mane lahai apor nangkepidun ajoine neli hem asor neli kadokave purial aphan tame choro pajir-iklo. Jasemet so-arlo lapen penang sopo kedotang, lapen ove kini atum aphan nangli kopi a-message si pi ingtung, athema ilitum a-society along ke so-arlo atum aphan akethek do pusitame hong kapetet longle, hong kapadam longle. Lapuson kachekhang, kachekhang ke lason ta do, lasi nangli youth women lo, nangli, kalang, so-arlo ason pen kopi a-message si pi ingtung? Kalang lo, mane aphrang pen bote non abang itum change ason theklonglo, aphrang ke so-arlo aphan bote padam longle, neli tame kephotanglo, neli tame 2018 aphrang laso Master Game karjulong pen neli tame oso bihek lang, adap aphrang mane practice kachonghuhu pu ja. Non ason openly ke kat haihe. Halaso ke chinine, mane sarpimar lo bote, mane hem che-ora nangpo, osomar chelang nangpo pu anchot mati. Sitame non abang ke change ik-olo, kethek atum dopiklo, non ke sarpimar tame dance along tame, a-platform tame ledunlo, sport along tame ledun-olo. Lason thakthaksi non hejong hala Sila Terangpi tame alangli osomar do-et sitame UPSC along chepalonglo di, non het tame news theklonglo, ni charong meme. Lasi do talent hedi, lasi penang sopo do-etlo, ne career kejutlo pu abang mathathedet si hedi. Mane alang kopi a-talent ma do, mane alang osa ning hang a-time pen de cheklem mate itum, mane ehem akam, osomar kache-ora, emena department job, lapen ilitum a-career tame, ilitum ining kehang akam tame klem, atu itum a-time pen si itum cheklemlo bote, itum ke un-edetji ke kali, lasi mane nangbar nangpo, ining kehang akam abang chepaklang nangpo, lapen ajat along tame participate dun nangpo, mane ne arta dolo le laho, ne penang do-etlo pu abang chipupedet nangpo, la abang si neli mathadam. Ove kimi atum aphan nangli kopi a-message pi ingtung? Kala ahok lo, make sense lo nangtum laso question karju an, mate ove kimi henlo itum a-future iklo. Lasi ove kimi atum si la kecho no mate juntu drugs araki ahormu ka-eriji pote la sport ta isi kemesen atovar lo, lasi sport tame aning hang pen sport nat career ta cheman-ikpo, cheman-ik pen la porhe koson ma non malom ke hako ason ta porhe pensi mane monit cheman chot pu kali, non malom ke la jongsi national along si nangli medalist lo pulote lake la koson lo state atum pen mane latum aphan ke sakori abang ke mane lapusi pidet det theklonglo, kedamtang tame la Hima Das tame theklonglo, example paklanglo, Lovlina tame dolo. Lasi ako la sport along vanglo pote lason jat mane international, national cheman mene tame non malom ke la defense along ke kekat kechon abang ya kenangsot lo. Non tame kelong aning hang hang si defense atum aning hang pote la kekat kechon pen tame alangtum mane sakori ilitum la employment nathu abang ke alangtum tame longpo, lasi ako e-ok apran tame meji pote la sport nathu ke neli kamathadam ateng sport ata isi health kota conscious po, itum health mesen itum ajat akam itum klem tame labang itum joike pen klem pon un, lasi neli mathadam. Lasi vang-iknon, un-an ke netum tame academy do, neli ba 2018 masi academy establish iklo KASA Stadium along. Lasi jongsi athletics aning hang ma defense aphan prepare ji aning hang pote vang-iknon, netum tame un-an ke mane than ponpo pusi neli ta mane halaso hala 2018 la Malaysia along pen medal vandet pen Karbi Anglong arat atum ko-an aning karong nangkarcho, aning nangkerungdun apot neli tame isi, mane, emena akhei aphan tame isi akimi thek-an ke neta avarsai chipiji pusi neta academy establish lo, arong arong tame neli training pidambom lasi thek-an ason ke netum ta chethanji aphan ke mane netum a-team dolo, netum ana methan aphan ke netum ta chesik ding si dolo. Diphu Athletics Academy along nang join nangji aphan kopi pi lo keklem nangji? Keklem nangji abang ke neli, mane aphrang ningkan kethom abang neli free si pilo, choi kadokave admission tame free lo, non abang ke admission abang ne something amount en, la dress lapen admission aphan tame fee abang neli en ke. Admission aphan pulote form do, Aadhaar card lapen photo epak chevan nangpo, ke form neli along dolo, la suri isi pilo pote ladak si uniform ta longpo, admission ta la-an avelo, ke fee abang non neli abang enponpedetlo. Lasi mane alangtum charlilo pote pacharli nang tame, non tame pudam-etlo pote chethan dam nangkokpo, ilitum Karbi atum jumpik le. Sor atum do, sopinso atum abang ke nang admission non jumpik lang, ta bang akhei atum dopik. Non tame non hedon tame, Indian Army along banghini atum qualify dun-etlo, mane, non training enbomlo. Arleng pen inut longdunlo, Indian Army along. Lason thakthak si police, forest along he do-iklo he. Lasi ako vangthu nanglang pulo mane sakuri avarsai ke pudam-etlo pote mane kekat kechon abang ke akenangsot la defense nathu, forest nathu puno ta hedi. Lasi vanglo pote neli tame un-an abang ke chethan ponbomlo, lasi long along ponbomlo ason thotsi mo kevangji lang arni tame sport improvement nata un-an ke bor-i ponbompo, ma da defense line tame un-an ke neta kethan pon abang si chesik ding. Si do. Council pen sport ahin angsong kedun ponji aphan lapen nanglitum aphan non nangli keklembomlo. Nangli kopi akerap nangpon? Akerap abang ke non abang ke la, un-an ke la akerap abang ke aphrang pen langdamlo pote mane aphrang che ason dolo he, aphrang ke non ason synthetic ground tame ave, aphrang ke arve janglo pote itum practice one, chiklo chiklo tame itum practice longle, non abang ke ajo phirlo le itum practice ji, ma arve kejang arni ason practice tame avarsai do tame neli pudamji abang ke mane nelitum athletics pu kacharli adim abang ke hedi mane ladak shot put pote shot put a court nangji, long jump tame long jump pit nangji, lason thakthak si javelin tame javelin mane non dak abang only kekat aphan si dochot. Lasi ke athletics pote kechoklang pote dak long jump pit do nangji, shot put kevar adim do nangji, discus kevar adim do nangji, mo pen ason thakthak si steeplechase tame do nangji, laso ground abang ke hedi mane lahai abang avarsai abang avelang lasi. Neli ason choningri tung mane akahai, itum council kachari pon Doctor Tuliram Ronghang CEM sir tame neli personally tame dam pen choningri tung nangji ta nangtum social media tame neli lam ningje tung je, la athletics training aphan a-kit samokha ma la, a-pit samokha nangpachokplanglo pote itum along. Langsose mane monit osomar tangte a-talent anuttin ta kaprek kaprek. Inut abang ke kat thek tame inut abang ke chon thekji, inut abang ke chon thekthe tame abang throw thekji lasi hedi. Athletics kechokplang pote lahai ahormu do-et si akeme lasi. Neli tame non training enbomlo, coaching kepiji aphan tame higher angdeng charlidunbom si dolo lasi. Lahai jongsi ilitum a-district tame la athletics abang pachingthurji pote lahai avarsai tame do-et nangji. Lasi alanglitum tame akethek ding tame nanglang ponlo pote osomar atum tame chingthur ponpo. Lason thakthak si jat ahin no defense ahin puno ta dak pensi mane sakuri avarsai tame long ponpo.